mpingo wa Mulungu kuchokera mu mapemphero ni mapembedzero amene takhala tikupemphera ndi mafunso amene ana Mulungu mwakhala mukutifunsa. Mulungu akhala akutilowerera ndi kutilankhula momwemo. Ndimafuna ndifotokozere kuopsa kwenikweni kwa ana amene akodwa ndi mavuto osiyanasiyana. Ana anthu ena tikunena pano ali ku St. John's, zipatala za anthu amisala, ali mzipatala zosiyanasiyana zimene zimasamalira anthu amene mitu yawo sigwira ntchito. Komano ana ambiri amene Mulungu akutifotokozera mmawa uno amabanja anthu okhulupirira, ana amene amamwa mowa, ana amene amasuta kwambiri, ana amene akumwa kwambiri mankhwala ozunguza bongo. Apezeka kuti chiyambi chake anawa ankakonda kwambiri kumvera nyimbo zimene nyimbozo zinatsegula chitseko cha misala imene ali nayo lero. Mpingo wa Mulungu komanso ino nonse ma adimini amene muti mumvere nawo ichi cholengezachi, kunja kuno kuli mavuto akulu kwambiri amakolo m'manyumba mwa anthu okhulupirira. Nyimbo zinapita kukaononga. Nditumiza zina mwa zimene anthu enanso anzeru, anthu ena ovumbulutsika anachita. Tima statement tiwiri titatu ta Chingerezi muwerengeko ndikutumizirani kuti mwina mutha kuona kuti kodi nyimbo zimasakaza motani nanga zimafikira kuti. Ine ngati mtumiki ndakhala ndikulankhula kwa nthawi yayitali za nkhani zimene za nyimbo zimene zimamveredwa ku dziko lapansi, zimene anthu timamvera, zina timakamvera ngakhale ku machalichi amene timapembeza. Kodi nyimbo ndiyo ipa bwanji? Nyimbo imatha kuononga mu ubongo mwathu. Nyimbo imatha kufikira mtima wathu, kapena mwa njira wina ningangonena kuti nyimbo ndi poison amene wapangitsa ana ambiri mukuwaona akumwa mowawa, akuledzerawa. Chiyambi chake anakodwa ku music. Ndiye mwina lero kunyumba kwanuko muli ndi mwana amene mwamgulira foni, mwamgulira ma headset, mukumuona kuti nthawi zonse ali pa nyimbo, mumaona ngati ndi zabwinobwino. Komano tayambani kumulanda mwanayo zipangizo zimenezo, ndiye muyambe kumulowetsa mapemphero, adzimvera patali komanso mwina kusiya kumene kuti angakumane ndi chimene akumana nacho. Ana ambiri amene lero lomwe kwaona ali kumabala akuledzera akutani, chiyambi chake chidali nyimbo, chifukwa Satana ndiyerekezi anayipanga nyimbo kukhala the most dangerous weapon in the world to destroy ana ang'ono. Akamakula amakhala kuti akuonongeka. Ndipo nyimbozi malingana ndondomeko za chipembedzo cha Satana, ripoti limene limatuluka likuonetsa kuti yakwanitsa nyimbo kutenga 65% ya anyamata ku dziko lapansi kutisira 40 yokha. Ndipo mu 65% imeneyi pafupi anthu 15 pa 65 pa anachitiratu misala. Ndi chiopsezo chimene lerolo chili nyumba zanu kuti anawa akumvera nyimbozi. Nthawi zonse mukasira TV mukapeza kuti ayika machanelo a nyimbo zakunja, mukapa safoni nyimbo zakunja za anthu oyimba osiyanasiyana. Ndeni mati nene kuti ine tsiku lina lake nditapita kuchire masiku amene tinkapembeza Satana, ndidakaonerera nawo kuchita launch kwati ma headset, kuchita launch kwa nyimbo zosiyanasiyana. Tsiku limenelo ankangopanga launch zipangizo zimene zizigwirisidwa ntchito pakuyimba zakutsogolo, zimene pasiku limene zinali zisadatuluke. Koma lerolo zinthu zichasopano zayamba kuoneka kuti zikutuluka ku dziko lapansi. Nthawi imeneyo kunalibe, zinali zisanaoneke
koma china Kennedy Antiga anyamata achaini ake ama Bluetooth anali kumeneko kuchire kukasonkhana kukanena mmene technology ya Bluetooth iti ikhalire, koma makamaka kunkhani ya tizipangizo tapamwamba tama Bluetooth timene adzatipereke ku dziko zaka zimene zikubwerasi. Zaka zimenezo zinkaoneka ngati chama 206, 205, 207 ngati kuti akamanira zama 2020 ngati kuti lizakhala kalekale, 2015 ngati kalekale, ngati kuti sitidzafika ni moyo. Komano kudzaona kuti akupanga mapulani ati zipangizo timene lerolo ineyo ndikamationa pansika ndimakumbukira msonkhano umene udakachitika kuchire. Now ndimati mawa uno ana Mulungu tisachione chinthu chophweka chifukwa chakuti ife ambiri maadimini kapena anthu tonse amene tili pa mpingo wakumvera nawo maumboniwa nkumaziona kuti zosatikhuza kamba kuti tilibe ana kapena kuti mwina ana athu ang'ono, koma ife ni mizati ndi mchirikizo pa mpingo. Ndiye lero tikulengeza mapemphero akusala kudya, kusalira makolo amene akulira misozi yayikulu kwambiri chifukwa cha ana awo amene lerolo ali addicted kumowa, akusuta, akuzunza pakhomo mwanjira ina ngati amisala kumene. Mabanja ena ziwanda za munyimbozi zinakaponya anawa kumowa, zikamgwira munthu zimakaponya ku zinthu zikhute zosiyana-siyana za zikondwerero za ku dziko lapansi. Kotero kuti makolo ena akuoneka ngati anthu opanda nzeru chifukwa iwowo amasamba, iwowo amadya bwino, koma anawo sakusamba. Anawo akungugulisa zovala, ena akugwira maganyu kumapanga kuti kholo ndi bambo amagwira ntchito yabwinobwino. Tiyeni ndi mtima wa chifundo chopanda pemphero sichimathandiza kalikonse, ndipo kulira kopanda mapemphero sikuthandiza kalikonse, chifukwa Mulungu samayankha kulira, Mulungu samayankha kudandaula, koma pemphero ndilo limene limadusa kutenga chidandaulo kupereka kwa Mulungu. Pemphero ndi limene limatenga kulira kuperekanso kwa Mulungu. Ndiye tikulengeza kuti pamene lero tikufika Sunday lachitatu sabata ikubwerayi tikuyenera kulowa mu fasting chifukwa cha mabanja amene achanawo abalalika kwambiri. Anyamata nyimbozi zaponya ambiri, zaponya mamowa, zaponya muchamba, zaponya magangsta, magulu osiyana-siyana osokoneza masukulumo. Nyimbo zimenezi zasokoneza kwambiri. Now mene nyimbo zimenezi zabwera zazabweranso pamodzi ndi kachitukuko kaja kuti mwana akangofika 8 form 1 akunena kuti ndikufunika laptop kuti zikagwira ntchito kumene kuja, ndikufunika laptop kapena foni yabwino. Ndiye zimenezi chamene anaja tagulira Satana wanyenga kuti mmene muja adzikamo nyimbo za mitundu yosiyana-siyana, mmene amaona kuvula, mmene amaona mmene dziko likuyendera. Ndiye chifukwa cha zipangizo zimene zija zathandizira kwambiri kuti ana athu akapita ku sukulu akamakabwera akumakhala kuti atengako ziwanda zimene zimagwira ntchito kwambiri, kapena atengako kudzodza, amwako poison opezeka mu nyimbo. Ndiye poison ameneyi ndi amene akuawononga ana athu ambiri, amene lachitatuli tikhale tikupemphera kuti Mulungu alanditse, chifukwa kupatula pa anawo kuti analowerera, anasokonekera, amamwa, amasakaza, koma makolo amene ndi achikhulupiriro pa banja latuli akuzunzika kwambiri. Ndiye tipemphere kuti kuzunzika kwa anzathu kuthe. Ena mwana wawo ndi mmodzi, ena ali ndi ana awiri okhawo, ena mwana wamamuna anali yekhayo, koma lerolo mwana uja sakudalirikanso. Satana kupyolera muchida cha nyimbozi zimene zapweteka ana amenewa, zimene ana akapanga launch kuchire zaka zambiri zapitazo, zapangitsa kuti ndalama zimene makolo anayika pa anawo ku sukulu zipite padera. Ndalama za mbirimbiri kumusunthira sukulu iyi osakhonza, chaka ndi chaka form 1 mpaka form 4 sukulu ina ndikuyamba kudana ndi masukuluwa. Tikuyiwala kuti anawo amene amapita tinagulira mafoni, tinagulira malaptop. Ndiye kumene ku Satana anayolowesa mchalichi cha zoyimbayimba,
chimene kuyimbako takupeza kuti kuli ndi chiopsezo chachikulu kwambiri. Chifukwa chani? Mukapeza kuti nyimbo zili ndi kuthekera kokhala ndi mphamvu yochita destroy umunthu wa munthu. Kotero kuti ifeyo ngati mpingo wa Mulungu tiyike pemphero lathu lachitatu lino kusalira ana amene abalalika. Number 2, nyimbo zimenezi mukazionesesa muyambe kuyang'ana kwa ana amene akungochoka standard 8 kupita form 1, amene so makolo tapatsa mafoni chifukwa chakumene akulowera kuti akupita ku dziko lofuna akhale nazo, kapena pofuna kwasunganso mwamtendere pa khomo pathu tapasa zimenezi. Tilinso ndi ma TV amene muli ma channel ambirimbiri azoyimbayimba za nyimbo. Ndiye matendawa akhuzanso ana akazi m'manyumbamo. Chiyambi chake mukampeza kuti mwana wankazi amakhala wofatsa, samayendayenda, koma amakhala ali kuchipinda, ma headset ali mkhutu. Ife timanena kuti mwana wanga sayenda, amakhala yekha, not knowing kuti the most dangerous demons ndi imene ili munyimbo, imene imakampanga kuti pamene wakhalapo asakhale yekha, koma akhale ndi anthu 4 or 5. Tsiku limene adzatuluke nyumba imene ziwanda zikazatha kuchita naye kuti zamuononga kufasa amafasira mchipindako, akamadzatuluka pamenepo kuti mubweze idzakhala ntchito yovuta kwambiri. Chizindikiro chonena kuti ana amene wakusakazika, ndipo tikufunika kuti tikhale ndi mapemphero lachiutatu likubwerali akusala kudya. Ana akaziwa mukaona kuti uskulu sizikuyenda bwino kwenikweni, nzeru zikuonekanso kuti zikuavuta, koma akakhala pa khomo mukaonanso kuti sali ana athu ifeyo, sali ndi ife, sakhala nyumbamo, sakhala ambanjamo, koma amakhala amchipinda, amakhala apaokha. Zosatira zache music iyi ikupanga develop mwano kwa ana aja, kusamvera kwa asungwana aja, kukhala ngati nawonso ndi kolo paloka, kupanda umunthu kuyamba kuonekera kwa ana aja. Simunganene kuti wayamba uhule, koma mukampeza kuti bola huleso. Zimene akupanga nyumbamo machitidwe ache, kuchedwa kuti achite tapu khalidwe la makolo, kuchedwa kuti azolowere chikhulupiriro cha pakhomopo. Mukapeza kuti chikhulupiriro cha banjalo ndi china, koma mwanayi ali pa yekha. Wafika poti anaja akukana kujoina chikhulupiriro chathu. Zimenezi zikuchitika chifukwa cha nyimbo zimene anaja akumvera, zimene ife tagulira, zina timalipira kuti adzionera daily. Choncho ndimanena kuti palibe kanthu kuti zinthu zaonongeka chonchi, koma ndi Mulungu palibe chosatheka. Tikapemphera mwina Mulungu alanditsa. Tinene kuti Mulungu alanditsa awiri atatu, ndipo amene awalanditsewo ndi amene Mulungu wakonda kuti akalanditsidwe. Kotero kuti tikhala tikupemphera mapemphero, tikamalandira malipoti amene zinthu zikuyendera. Ndikulimbitseni mtima mpingo wa Mulungu kuti tikalengeza kusala kudya kumeneku, kapena tikamalengeza makusala kudyawa, mumachitika zinthu za mtengo wapatali kwambiri. Mukukumbukira kuti sikale tikuchokera ku fasting imene timachita fast chifukwa cha abale osiyana-siyana amene anali ndi vuto la mzipinda. Tidafotokoza kuti tinkakwana 100 chakuti, anthu 80 chakuti analandira thandizo, tidasalaso ndi ena 80 anazati joina amene timapanga fasting ija, chiwerengero chawo chimazakwananso 149. Koma mu 149 ripoti limene ndalandira likuonetsa kuti anthu pafupifupi 91 amene ndawerenga masiku onsewa akuperekera umboni, ndachira ndikangogona, thupi silimayenda bwino, ena ayi nali mchiwalo chaching'ono chabwerera pamalo, ndi anthu pafupifupi 90 chakuti amene alandira thandizo. Tikusalaso ndi ena mwina 50 to 60 kapena 70 amene mukusala kudya aphonyedwa.
tipanganso kusala kudya kwina kuti tizichepesa chiwerengerochi, ndikuti tikaphatikiza 80 chakuti 90 chakuti nthawi ijayi tikuonabe kusintha kwakukulu kumene kulipo, kumene anthu aja akuchitira umboni kuti Mulungu wayendera, koma pali ena amene Mulungu sadayendere. Mulungu ali ndi ufulu oyankha kapena kusayankha, koma ife kwathu ndi kugogoda chigogodere. Nawo mmene tikulengezanso kusala uku kwa ana ovuta m'makomo, akazi ndi amuna, tikupempheranso kuti pa pemphero limenelo tione kusokonekera kumene kukumachitika. Mwana tikamtumiza ku sukulu, akamabwera kumakhala tabalalika, tichite target kuti Mulungu atithandizire kutitetezera zimene zikuyambisa mavutowa, zimene choyambisa chachikulu tapeza kuti ndi nyimbo zimene anawa amamvera, ndi nkhani zimene amawerenga. Ndiye mpingo wa Mulungu lachitatu likubwerali tikhala tikulengeza kusala kudya. Chimenechi chabwera pa mtima chifukwa cha mzimayi amene ndimamuyankha oyambirira, komanso wachitatu, komanso wachinayi, pafupi azimayi 9, mabanja 9 amene adandaula pa mpingo pathupa kuti ana m'makomomo akumwa, akusuta, akuledzera. Ndiye nimapereka ripoti pano lakuti zimenezi zisadalowe mu mtima mwa mwana, asadayambe kumwa, asadayambe, mukawerengera kumbuyoko mukapeza kuti amakonda kumvera nyimbo. Ndiye titani ngati makolo pa zima headset, pa mabluetooth amene anawa mafoni, malaptop amene tikuagulira, tingachite bwanji kuti Mulungu atithandizire kambado kameneka? Zina ndizovuta kuyankhika, zina ndizosavuta kuyankhika, koma ife ngati asilikali sitikuopa kuti tili mdziko la teknoloji, sitikuopa kuti tili mdziko la pamwamba limene anthu akupanga za pamwamba zokha zimene ife tinganene kuti ayi basi ni nthawi yawo yosiyana ndi yathu, tenti asiyeni. Ayi, tichite fight, tisasire anaziwanda, tisasire dzikoli Satana kuti awine m'bado uwu. Achikhulupirira mawa ndi amene akutayikawa. Tithandizane mpingo wa Mulungu kupemphera kusala kudya lachitatuli. Tidzadya komaliza lachiwiri madzulo, ndipo lachitatu lonse tidzakhala tili m'mapemphero chifukwa cha anthu amenewa. Ndikulengeza kunena kuti makolo amene tili ndi ana ngati amenewa, tumizani ku admin desk mayina ana amenewa, munditumiziranso ine kuti ndidziwe ndandanda wa mayina amenewa. Tikhala tikualemba mayina, tikhala tikulemba register ya anthu amene akufunika kupemphereredwa, acha anawo amene misala yavuta, anawo amene kumwa kwavuta. Timfunse Mulungu wakumwamba amene ali osalephera atichitira kanthu. Mmene anali kuyenda Yesu m'dziko lapansi, akuti anachirisa nthenda zawo, anautsanso akufa. Tikhulupirira kuti ndi chikhulupiriro cha pa Yesu amene ine ndimankhulupirira, mukatitumizira mayina amenewa, Mulungu achita china chake pa banja lanu, achita china chake pa mwana wanu amene mukunkayikira, amene akutayika. Mpingo wa Mulungu, tiyeni tisunge pangano limeneli. Tentauza abale onse, tilengeze uthenga umenewu, mabanja onse amene ali ndi mavuto acha nawo, mutumize mayina acha nanuwo, mulankhulani ndi madimini, ndipo zitheke kuti ngati nkotheka mutitumizira ku inbox kuti ndandanda wa mayina amenewa tadziwe, mpaka na tsiku likamafika lachiwiri madzulo tikhale kuti tuli ndi ndondomeko zoyenera. Tikamakwera nawo ku phiri kwa Yehova, tikwereni mayina ananuwo. Sindikukayika konse, Mulungu achita china chake ndi mboni, chifukwa taona ana amisala akuchira, taona anthu ovutitsa mowa akusiya kumwa mowa, ndaona vana mahule akusiya uhule. Ndikukhulupirira kuti Mulungu ameneyo ndi amene atachite ndife ndi inu. Mulungu akudaliseni pamene tikukonzekera chinthu chimenechi. Tentipemphere. Mulungu wakumwamba, mukalemekezeke pamene tikupita mu kusala kwa lachitatu. Tithandizeni kuti uthengawu ufike msanga ku mabanja okhuzidwa, zifikire ana okhuzidwa. Pali ana amene Yehova
anachoka mmakomo, lero ali kumamowa, lero ali momwemo koma akuvuta, akugulitsa. Nkhani zozimangirira si nkhani, nkhani zoti ndimwa poison si nkhani, zikuchitika mmakomo mwa anthu opembeza, okhulupirira apa banja pathu. Lero Yehova mmamawa uno mufikitse uthenga upena paliponse pamene pali mwana amene ndipo musokolose mabanja ochuluka amene achanawo akuvutitsa, achanawo akuvutika, akufuna nthawi zina nawa atasiya koma zukanika. Musaiwaleponso ana amene akuphunzisidwa satanism, amene akuphunzisidwa satanic, akhale momwemo Yehova kuti the deliverance yochokera kwa inu yapeze. Kotero Yehova muyambe lero lomwe kugwira ntchito ndi mabanja amenewa amene ndakhuzidwa ine munthu amene makolo awaso akhuzidwa akuzunzika chifukwa cha ana amenewa. Ndikukupemphani Yehova Mulungu wakumwamba mutithandizire kutikira poyera pamene ndikupemphera chinthu chimenechi. Mwitana ana onse amene ali mtchire amene adachokera makolo abwererenso ku nyumba zawo. Ndi vana olowerera ngati fanizo mudatipatsa lija. Tikudziwa wena anaba mmakomomo, anagulitsa zinthu za makolo, wena achanawa ali kundende, anakamangitsa chifukwa cha zimene adapanga. Yehova ndikupemphera kuti ndende itseguke ilavule anawo, komanso uthenga ukafikirenso ku ndende za wana majuvenala onse, ndende zonse zimene zikusunga majuvenala. Tikupemphera kuti mzimu wanu afike kumeneko, sipokhapwa afikire m'St. John's monse kwathu Malawi mmene muli ana addiction, apite mmenemo Yehova kachize mu dzina la Yesu Kristu. Dzanja lanu lifikire konseko, wamowa wachamba wa madragi, tikuchosa utsi, ubongo, ululu, maaka honse akumane ndi dzanja lanu Yehova. Tikupemphera mu dzina la Yesu Kristu, muswe zipangano, muswe maganizo olakwika, muchotse addiction ya mtundu wina uliwonse mu dzina la Yesu Kristu. Tikupemphera Yehova, fikirani madera onse. Inuyo ndinu Mulungu osalephera, inu ndinu Mulungu okwaniritsa. Pamene tikupemphera Yehova, itanisani anthu onse afike pagulu pamenepa, taone poyera mayina awo, ndipo mayina amenewa ndi amene titi tibwere nawo kwa inu. Koma mwitano waukulu Yehova muyambe kuchita lero, kusonkhanisa ana onse ndi kusonkhanisa anthu onse amene ali m'milandu. Yehova perekani zothana ni milandu imene ana amene wanapalamulira makolo awo. Katundu wina ali ku anthu akufunika kaomboledwe, anagulitsa ana amenewa, anawononga zinthu za anthu, anapweteka na anthu ambiri. Ndipo Yehova ndikupemphera kuti mwathandize, mutichepesere claim ya ana amene akuwononga dziko lapansi, akujoina magulu aza uchifwamba, akujoina mabadi company muskulu, akujoina zikhalidwe zosiyana-siyana maboding mu. Yehova dzanja lanu lifike kwa sungwana amenewa amene akukanika kukhala omvera, aziphunzisi, akuzunzika ndi ana amene anapotozedwa ndi nyimbo za kumidima, anapotozedwa ndi poison wochoka mu nyimbo, lero akumwa poison wa nyimbo, wasendeza kukusowesa mtendere pakalasi, kusowesa mtendere. Yehova mufikira konseko, ndikupemphera kuti mubweza chanatu kuzikhalidwe zachabe. Cholinga chathu powatumiza kumaboding, kumaskulu, kumasecondary schools tutakaonongeke, koma kuti akazikonzere tsogolo la nthawi ya pansi pano. Chifukwa chake Yehova mwachotsana amenewa muzikhalidwe zolakwika, akhale monga ife, ndikwayika pa chikhulupiriro chomvera inu, asunge malamulo anu ndi umboni wanu. Ndapemphera mu dzina la Yesu Kristu, amen.